Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Hi no Tewaicha ni YouTube channel lo lam songo. Okay guys, tuni video gangke ni bhai Belaino setting jak tam ni gangke no video ni through to jotono sinai abun bagi no request khanai please video no plan sim paitha tro nani no bagi hingke phaidi tini video no jeng guys tini setting mani reason gangke ang tini phungni bisnan sebu jaya kho phungsai no ang kaisa bad news mani rikha tam ni gangke Mia hortanayo sini nogo sikau habu huni kana kasi nong ni bebak posuro tongmani posu paiki abro koma baikha angke sini simia sin nogana ni bo jotono koma baikha angke ekloge 10-12 ta hai pun sin nogana ta sini jotono Abana no kazana mo songo please ani kama phano ani khokjak kono buini tai ta khokjak thum oba hai ang na mo sungjago angke dam gangke griboro kaisa malmatano asko ri donman se khogoi kamai thangjago gangke jung bahike bokha ngonai ba haida abon bage ang awareness khayo jo tono no please no video share khlai ri ha video jo tono nuk nang thum si Kok Belaino akar kha abon bagai video no je manchak share khlai na guys engke borok asukno 10 ta ekloge tlang thanga ke kaisa 4000 ke o 10 ta ni dam 40000 phayo 40000 phayo ke borok khosana oro je 40000 income khaisu ke khogui engke borok tamungnai Apato bro Hinmani Koboino bro hamaya Simon bro arang non Nojor Kwlai phano bro arang non narak toni maya haino khoroso thangnai boni bo inkai abono jo tono no angko kaisa kasara nayo please hojak tongdi ani nahajak kono no ni jate nahajagya untei abo haikeno ang jo tono ni sanamu sungo tini video se jute mothai risona abo kisa sanan bagisa ang tini video mak khaisuo inkai phadi tini video no sunara risona